amiguitos! ¡Hola, Juan! ¡Vamos a jugar con Bartolito! ¡Bien! Amigos, ¿saben qué animal hace pío pío? ¡El pollito! ¡Excelente! El pollito hace pío pío. En la radio hay un pollito. En la radio hay un pollito. El pollito pío, el pollito pío. El pollito pío, el pollito pío. El pollito pío, el pollito. Siguiente animal, Bartolito. Amiguitos, ¿saben qué animal hace? ¡El caballo! ¡Buen trabajo! El caballo hace... Él nos lleva a la escuela, también lleva a mi abuela a vender manteca, queso y leche fresca. Tiene muy gorda la panza, se parece a Doña Pancha, pero de toda la granja es el mejor. ¡Próximo animal, Bartolito! ¿Saben qué animal hace glu glu? ¡El pavo! ¡Bien hecho! El pavo real hace glu glu. El pavo y la pava se van a casar, todos le deseamos mucha felicidad. El pavo y la pava se van a casar, todos le deseamos mucha felicidad. ¡Lo hicimos, amigos! ¡Bravo! Ya es hora de ir a casa. ¡Hasta la vista! ¡Adiós! Continúa aprendiendo los animales en nuestro canal. Es gratis y con videos nuevos cada semana. ¡A jugar!